Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уалдзыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Автотранспорты диагностикӕ. Автоинспекцийы кусджытӕ уадзынц басгӕрстытӕ паддзахадон уагдӕтты транспортӕн. Хорз ӕмӕ ӕвзӕр кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнын скъолаты уагъд цӕуынц профилактикон беседӕтӕ. Фосы низтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын рӕстӕгыл схос кӕнын ветеринарон службӕты архайд ацы фӕдыздӕхӕны. Фӕндагон змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, уый нысанӕн та радон хатт паддзахадон уагдӕтты автотранспортӕн уагъд цӕуынц басгӕрстытӕ. Сӕ профилактикон мадзӕлтты фӕстиуджыты тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Аз дыууӕ хатты нывӕзтмӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы фӕндагон змӕлды хъусдарды фӕдыл хайады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц паддзахадон уагдӕтты автотранспорт цы уавӕры ис, уый. Фыццаг рады автотранспортӕй цы ис хӕлд, исын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци ӕви нӕ, афтӕ ма автоинспекцийы кусджытӕ сӕ хъус дарынц автотранспорт куыд эксплуатаци цӕуы, уымӕ дӕр. Абон инспектортӕ бӕрӕг кодтой паддзахадон унитарон куыстуат хӕрзарӕзтады управленийы автотранспорты уавӕр. Ныры онг уал цы басгӕрстон, уыдонмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ стыр хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтам. Ис дзы гыццыл цухдзинӕдтӕ, кӕцытӕ ӕввахс рӕстӕджы иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Сӕйраджыдӕр бӕрӕг вӕййынц ахӕм хъӕндзинӕдтӕ, ома кӕцыдӕр машинӕйӕн йӕ цӕлхытӕ нӕ вӕййынц ӕмбӕлон уавӕрыл, афтӕ ма сын вӕййы проблемӕтӕ сӕ рухсытимӕ дӕр. Ацы управленийы автотранспортыл чи кусы, уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ хӕдтулгӕты фылдӕр хай сты зӕронд ӕмӕ сӕ хъӕуы фӕногдӕр кӕнын, фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ уыдон кусынц цӕсгомджынӕй, цӕмӕй нӕ горӕты уынгтӕ уой сыгъдӕг. Уымӕй размӕ автоинспекцийы кусджытӕ бӕрӕг кодтой паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управлени, водоканалы, автоскъола ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон уагдӕтты транспорт. Нырма уал бабӕрӕг кодтам ӕхсӕз объекты, уыдон ӕхсӕн автотранспорты управлени. Уым дӕр стыр хъӕндзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг ис, ис дзы гыццыл цыдӕртӕ аиуварс кӕнинаг. Ӕмӕ нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ вахт рӕстӕджы сӕ баххӕст кӕндзысты. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты уадзыны сӕйраг нысан у фӕндаджы змӕлды хайадисджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Хъодтаты Алена Чехойты Альдина Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры уагахаст уыдон фӕткхалӕн цаутӕй бахъахъхъӕнын, стӕй закъон ӕмӕ барадон нормӕтӕ ӕххӕст кӕныны домӕнтӕ. Уыдон фӕдыл та радон хатт скъоладзаутӕн ӕрдзырдтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Абон та ахӕм фембӕлд уыд гимназ Альбион-ы ахуырдзаутимӕ. Профилактикон беседӕмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ ахуыргӕнинӕгтӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕуадзынц профилактикон беседӕтӕ. Ныр та бабӕрӕг кодтой гимназ Альбион-ы ӕмӕ ныхас кодтой ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕгтимӕ. Дзырд цыд ацы кары сывӕллӕттӕ иууыл арӕхдӕр кӕуыл ӕмбӕлынц, уыцы ӕрвылбонон темӕтыл. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрдзырдтой сӕ уагахастыл ӕмӕ сын бамбарын кодтой скъолайы, ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ бирӕ адӕм хайад кӕм исынц, уыцы мадзӕлтты сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уый. Афтӕ ма сын ӕрдзырдтой уголовон бӕрндзинады фӕдыл, кӕцы хауы сӕ кары сывӕллӕттӕм. Есть, наверное, такие тяжкие преступления, как разбой, грабеж, похищение человека, нанесение тяжких телесных повреждений и не приведи Господь убийство, да? Это вот такие тяжкие уголовные статьи, по которым с 14 лет привлекается уже человек, да, подросток в данном случае. Не приведи Господь, чтобы вообще вас это когда-нибудь коснулось. Но вы должны знать, должны знать. Вот, допустим, кто-то из вас скажет, а кто меня в тюрьму посадит в 14 лет? Никто. В тюрьму нет. Ну куда могут посадить? 100%. Ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ беседӕйы рӕстӕджы сӕйраджыдӕр ныхас цыд скъолайы сӕ уагахаст ӕмӕ уынджы хи куыд дарын хъӕуы, уыдӕттыл. Фембӕлдмӕ хуынд ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ бирӕ азты сӕ царды снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куыстӕн. Уыцы ахуыргӕнджытӕй сӕ иу у Бестауты Аза, кӕцы фӕндзы азӕй фылдӕр фӕкуыста фӕндзӕм скъолайы. Ацы скъола ӕрмӕст ахуыргӕнӕн уагдон нӕу, ардӕм ӕввахс цы уӕлмӕрд ис, уым ныгӕд сты нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй бирӕтӕ. Ӕмӕ уый дӕр ахуырдзауты хӕсджын кӕны, цӕмӕй сӕ ахуыр ӕмӕ уагахастӕй дарой цӕвиттойнаг. Эти ребята Отдали свои души, свою жизнь за того, чтобы вот такая молодежь, как вы, жили прекрасно, красиво, хорошо. И вы, проходя по городу, правильно сказано было, вы не имеете права подводить их. Хуыбылты Руслан бирӕ азты фӕкуыста мидхъуыддӕгты органты. Уый радзырдта, зӕгъгӕ, нӕ фӕсивӕд алы хатт дӕр хицӕн кодтой сӕ уагахастӕй ӕмӕ хъомыладӕй. Ныр сывӕллӕтты царды уавӕртӕ сты хуыздӕр. Уыдонӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис ахуырӕн ӕмӕ размӕ цӕуынӕн. Мах хуызӕн адӕм, мах хуызӕн фӕсивӕд никуы уыди советон хицауады. Чъребайы абон кӕд цӕры 10 мины, уӕд ӕз куы куыстон уголовный розыскы, уӕд та дзы царди фӕндзай, 50 тысячи населения. Мӕнӕ ми азы мидӕг ӕрцыди 46-48 преступлений. Из них 6-8 преступлений со стороны несовершеннолетних. Несовершеннолетнитӕ. Сӕ машинӕтӕ венге куы ныууадзай дӕгъӕлы мидӕг, уӕддӕр дӕ йӕм ӕввахсдӕр ничи бацӕудзӕнис. Ботӕвиас, кӕййасхы, мӕ та давтой сывӕллӕттӕ, уалдзӕги куыддӕр ӕрбалӕууыди, афтӕ аккумулятортӕ, запаскӕтӕ, магнитофонтӕ. Мерым магнитофон уенге куы уӕддӕр ӕй нӕ сисдзыстут, сымахӕй йӕ ничи сисдзӕн, нахӕсдзӕнис. Ӕнахъомтӕн ма радзырдтой, автотранспорты фӕрӕзтӕ скъӕрыны бар сын кӕй нӕй, уый фӕдыл дӕр. Ацы хъуыддаг ӕфхӕрд цӕуы закъонмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма сын радзырдтой тамако дымыны ӕмӕ карз нозт кӕныны фӕстиуджытыл. Ахӕм профилактикон беседӕтӕ уагъд фӕцӕуынц республикӕйы ӕппӕт иумиаг ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ сӕ нысан у фӕткхалӕн цаутӕ ма аразын ӕмӕ сӕ профилактикӕ, афтӕ ма закъон ӕмӕ барадон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Черкъуты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Нӕ республикӕйы ветеринартӕ рацыдысты курсытӕ Краснодары Кропоткинайы ветеринарон лабораторийы. Уыдоны профессионалон архайд ӕмӕ цӕттӕдзинадыл баст у фосы низтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын рӕстӕгыл схос кӕнын. Ветеринарон службӕйы кусджытӕ сӕ куысты тыххӕй радзырдтой нӕ исӕн къордӕн. Паддзахадон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕйы кусджытӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ уагъд ӕрцыдысты Кропоткинайы ветеринарон лабораторийы, кӕцыимӕ хуссарирыстойнаг ветеринартӕн хъуыддагон бастдзинӕдтӕ ис бирӕ азты. Курсытӕ рацӕуыны фӕстӕ нӕ лабораторийы кусджытӕ ӕмбӕлон басгӕрстытӕ ауадзынц ставд ӕмӕ лыстӕг къахфосӕн, кӕцыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг вӕййы фос цӕмӕй рынчын сты, уый. Ахӕм басгӕрстыты рӕстӕджы фӕбӕрӕг вӕййы фос иууыл арӕхдӕр лейкоз ӕмӕ бруцеллезӕй кӕй рынчын кӕнынц, уый. Лабораторийы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ специалисттӕ цы зонындзинӕдтӕ райсынц, уый сын ахъаз фӕвӕййы сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Прошли там двухнедельные курсы для повышения квалификации по ИФА-диагностике, а также по реакции связывания комплемента, это РСК для бруцеллеза и реакция преципитации для исследования сибирской язвы. Они у нас ранее делались, еще в советское время мы их проводили, наша лаборатория работала с этим, но для наших этих новых сотрудников это все новое. Лӕмбынӕг ӕмӕ стыр хъусдард здахын кӕмӕ хъӕуы, уыцы куысты нысан фыццаджыдӕр у, цӕмӕй низтӕ ма парахат кӕной ӕмӕ эпидемитӕ ма фӕзыной. Лаборанттӕн сӕ бон у цалдӕр сахаты мидӕг раст иммуноферментон анализ саразын. Это не лейкоз, это бруцеллез. И когда, ну, чисто визуально, даже вы сможете определить после того, после всей реакции, есть ли там положительность. Потому что они меняют цвет. Они меняют цвет. На самом деле это очень интересный процесс, это завершающий этап, а также он наиболее точный. Вот. Это чтобы прям конкретно подытожить и чтобы убедиться, что реакция прошла правильно. Лабораторий бӕлвырдгӕнӕнтӕ ратты ӕрмӕстдӕр цалдӕр этапы анализтӕ саразыны фӕстӕ, кӕцытӕй иууыл растдӕр у кӕронбӕттӕн иммуноферментон анализ. Йӕ хатдзӕг раст куы нӕ уа кӕнӕ специалисттӕ куы дызӕрдыг кӕной, уӕд цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ анализ арӕзт ӕрцӕуы ногӕй. Раст диагностикӕ иууыл сӕйрагдӕр домӕн ветеринарон лабораторийы куысты, банысан кодтой йӕ кусджытӕ. Лейкоз афоныл рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ставдкъах фосӕн 6 мӕйы фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой серологион басгӕрстытӕ. Ӕвӕрццаг реакциимӕ фос нымад ӕрцӕуы рынчыныл. В данный момент каждый день есть поступление. В основном кровь от крупного рогатого скота, потому что у нас в республике фиксируется и бруцеллез, и лейкоз. Эти заболевания заразные передаются от одного поголовья к другому, и совместные пастбища, совместные водопойки, и передаются эта болезнь. Рынчынтӕ цы фосы ӕхсӕн рабӕрӕг вӕййы, уыдонӕн дарддӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцӕуынц басгӕрстытӕ. Кӕд ӕмӕ фосы ӕхсӕн нӕ вӕййы рынчынтӕ, уӕддӕр нывӕзтмӕ гӕсгӕ лабораторийы кусджытӕ ахӕм басгӕрстытӕ ауадзынц афӕдз дыууӕ хатты. Плитиана Медойты Ренат, информацийы рауагъдабон. Ленингоры районы мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ ацы бонты скуынӕг кодтой хъӕддаг гӕны фӕндзай иу къутӕры. Уыдон ахӕм оперативон куыст феххӕст кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Ӕнӕзакъонӕй гӕны къутӕртӕ чи ӕрзайын кӕны, уый та конд ӕрцӕуы уголовон бӕрндзинадмӕ. Ахӕм куыст цӕудзӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр куыд Ленингоры, афтӕ нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Дунейы хицӕн бӕстӕтӕй амалиуӕгад, медиа, культурӕ, зонад, ахуырад ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты минӕвӕрттӕн фадат ис Уӕрӕсейы фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестивалы фембӕлынӕн. Нӕ республикӕйы уым хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон равзардзысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фестивалы уыдзӕн хъӕздыг ӕмӕ алыварсон программӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Базарты Стелла. Фидӕн аз марты Сочийы федералон территори Сириусы уагъд цӕудзӕн фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестиваль ӕмӕ йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕ цӕттӕгӕнӕн куыст ис йӕ тӕмӕны. Уым хайад райсыны тыххӕй нӕ республикӕмӕ дӕр ӕрӕрвыстой хонӕн билеттӕ ӕмӕ 130 ӕвзонг адӕймагӕн фадат ис уырдӕм ацӕуынӕн. Сочийы уагъд сӕвджен ис фӕсивӕдон фестиваль. Ма мах дӕр фӕхуыдтой Хуссар Ирыстоны 20 000 адӕймаджы хайад хъуамӕ райса, 10 000 Уӕрӕсӕй, 10 000 та фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй. Мах дӕр фӕхуыдтой, мӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр хъуамӕ ссӕуа 120 адӕймагы хайад чи хъуамӕ райсӕм. Икъуыри уыцы фестиваль ӕмӕ цӕ ныппырхытӕ кӕнджысты, ныддихтӕ кӕнджысты, уымӕ алчидӕр йӕхи архайды лекциятӕ дӕр джеудженис. Фестивалы хайад райсдзысты 20 000 уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзонг адӕймаджы, дунейы хицӕн бӕстӕты амалиуӕгады, медиа, ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынады, культурӕйы, зонады, ахуырады, волонтертӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕххуысы къабӕзты минӕвӕрттӕ фембӕлдзысты Уӕрӕсейы. Тынг ахсджиаг у ацы фестивалы хайад райсын, уый тыххӕй ма ӕппӕт адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ йӕхи хаххыл, ома йӕхи направление, йӕхи сомбон чи кӕм уыны, чи кӕм кусы, равзара уыцы направление, ма ӕмӕ чи хайад райса. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ гӕсгӕ уый Ирыстонӕн дӕр хорз, уый тыххӕй ӕмӕ тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ райсдзысты. Стӕй куыд сӕ сомбон сӕхи кӕм уынынц, уыцы куысты дӕр сын чондӕрджын. Фӕсивӕд ӕппӕтдунеон фестиваль уагъд фӕцӕуы 5 аз иу хатт ӕмӕ йӕм ӕрвылхатт дӕр здӕхт вӕййы стыр цымыдис. Ацы аз организатортӕ ныфс ӕвӕрынц ноджы стырдӕр мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынӕй. Фембӕлдтыты ӕмӕ лекциты хайад райсдзысты бирӕ зындгонд гоймӕгтӕ. Фестивалы хайад райсыны тыххӕй нӕ республикӕйы куырдиӕттӕ бадӕттой 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон равзарыны нысанӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Форуммӕ чи ссӕуы, уыдон иууылдӕр сӕхӕдӕг сӕ официалон сайты сӕхи срегистраци кодтой. Ерын комиссия сарӕзта. Комиссия та ссӕуын байдауы июлы, комиссияйы уӕнгтӕм бадын байдайынц ӕмӕ ӕвзарын байдайынц. Абоны онг нӕм тынг-тынг бирӕ адӕм регистраци скодтой, фӕлӕ куыд 120 адӕймаг йеддӕмӕ нӕ гӕнӕн кӕны арвитын, уымӕ гӕсгӕ джы комиссия ис ӕмӕ сӕ комиссияйы уӕнгтӕ ӕвзарын байдайынц. Бететы Алим ацы фестивалы хайад иста 2017 азы дӕр. Егъау фӕсивӕдон цау фидӕн азы марты уагъд цӕудзӕн, уый куы базыдта, уӕд сфӕнд кодта фестивалы официалон сайты куырдиат ныууадзын. Ӕппӕтдунеон фестивалы ма ӕз истон хайад 2017 азы. Хайчы куы истон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис, уый тыххӕй мӕ зиӕдтӕ расыдтӕн куыд аивады адӕймаг, афтӕ. Ерын дӕр куы фехъуыстон, зӕгъгӕ, ис Сочийы дыккаг хатт, уӕд та мӕ бафӕндыди, зӕгъгӕ, заявка радтон ӕмӕ та азхатт дӕр ацӕуын. Адӕймаг зонындзинӕдтӕ райсын байдайы, ӕрмӕст аивады фӕндагыл нӕ, фӕлӕ куыд спорт, образование ӕмӕ ӕндӕр хуызты. Проектмӕ ӕрбаиу уӕвӕн ис куыд хайадисӕг, науӕд волонтер, афтӕ дӕр. Нӕ фӕсивӕдӕн фадат ис ам хайад райсыны тыххӕй регистраци рацӕуын ӕмӕ къамисы уӕнгтимӕ аныхас кӕныны фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг уыдзӕн, фестивалы хайад чи райсдзӕн, уый. Сочимӕ чи ацӕудзӕн, уыдон нӕмттӕ бӕрӕг уыдзысты ноябры фӕудмӕ. Ӕппӕт организацион фарстытӕ скъуыддзаг кӕныныл архайы нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы спортсментӕ рамбылдтой фондз майданы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг турнир «Олимпийские надежды». Ерысты 71 килограммы категорийы фӕуӕлахиз Коцты Арсен. Ноджы ма иу сызгъӕрин майдан бафтыд Хуыбиаты Асаны къухты. Уый 42 килограммы категорийы финалы тыхджындӕр разынд нӕ иннӕ богал Санахъоты Аленӕй, кӕцы бацахста дыккаг бынат. 65 килограммы категорийы ма дыккаг бынат бацахста Сидамонты Артур. 80 килограммы категорийы бронзӕйон призер та ссис Пухаты Роланд. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Коцты Тамерлан, Гӕджиты Марат, Бикойты Азӕмӕт ӕмӕ Зассеты Алан. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарастӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.